Mei Gwynedd. Helo pawb, croeso nôl i wers ukulele rhif 7 efo fi, Mei Gwynedd. Gobeithio bod chi gyd yn cadw'n dda iawn. Reit, heddiw yma, da ni'n mynd i ddysgu cân newydd sbon o'r enw Rhywle Draw Dros yr Enfys. Mae'r gân yma hefo cod newydd sbon hefyd, sef yr E minor. E minor. Felly, mae yna dri mor rhes yma. Y bus un, bus cyntaf yma, i lawr ar y glas gwylod yma yna. Yma. Yr bus canol ar y glas yma, sy'n fanna. I ni gael y noda bach yna. A wedyn y bus modrwy ar yr string yma, sef y C string ar y pedwerydd, oce? Okay? Lle ydych chi'n gallu gweld o? Hwna ydy'n E minor ni, mae'n god neis iawn. Felly, ar ôl pedwar, gawn ni drio chwarae yr E minor hefo'n gilydd, oce? Okay? 1, 2, 3, a! 2, 3, 4 i'r C efo'r bys modrwy. Da iawn pawb. Reit, driwn hwnna unwaith eto yn mynd i'r E minor. 1, 2, 3, E minor. 2, 3, 4 yn ôl i'r gwyrdd i'r C. 2, 3, 4, unwaith eto, tro olaf yn ôl i'r E minor. Neis. Tro yma, da ni'n mynd i'r F, i'r coch. 1, 2, 3, i'r coch efo'r peace sign. 2, 3, 4, a'r gwyrdd. Reit, felly, da ni wedi dysgu ein pumed cod, sef yr E minor. Be am i ni gnesu fyny yn defnyddio'r pedwar cod da ni wedi ddysgu hyd yn hyn, a gnawn ni lechio fewn yr E minor i fewn pob un o hyn. Cofiwch chi wan, oeddech chi ffendio fe ella'n anodd reit ar y cychwyn i ffendio'r C's na, yr A minors. Mae hyn yn dod yn haws i chi wan. Ella fyddwch chi'n ffendio fo chydig bach yn anodd i gyrraedd yr E minor, ond diolch moch, ymarfer ydi o. Oce, pawb, efo'n gilydd, ar ôl pedwar, Ar y gwyrdd, oce? 1, 2, 3, ar y gwyrdd. 2, 3, go, awn i'r coch. 2, 3, coch i'r glas. Neis. Reit. Da ni'n mynd i'r E minor rwan, oce? Felly, 1, 2, 3, a'r E minor. So mae'r tri mor rhes, ie? Chi'n gweld o? Da iawn. Felly, 1, 2, 3, yn ôl i'r gwyrdd. Gwyrdd. I'r melyn. Bys un i lawr i wneud y coch. I'r glas. Un, dau, tri, a darfod ar y gwyrdd. Be am i ni drio rhythm pattern newydd am heddiw 'ma? Da ni'n mynd i drio rhythm pattern 3 heddiw 'ma, oce? Felly, gan ddefnyddio yr cod C, sef y cod gwyrdd, gawn ni edrych ar hwn. Felly mae'n mynd i lawr, ba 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 ba, lawr, ba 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 ba, ram, ba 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 ba. Fydda hynna, oce? Felly, gawn ni drio fo ar y gwyrdd, oce? So, da chi'n cofio eto'r un peth, i lawr, a da ni eisiau wedyn dal yr ei hynna ar ei ffordd i fyny, okay? So, lawr, lawr, fyny, lawr, fyny, lawr, fyny, lawr, okay? Just triwch o hefo fi. Bam, ba, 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 bam, bam, bam. Na ni gyflymu fo. Bam, ba, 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 bam, bam, bam. Gawn ni drio hwnna ar yr melyn. Un, taca, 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 melyn. I'r F, F. Bam. I'r glas. I'r E minor. Ac yn ôl i'r C i'r gwyrdd. A stop. Felly, rhywle draw dros yr enfys. Nawn ni wneud fel da ni'n neud bob un tro. Na i chwarae'r ukulele a canu pennill a gitgan. A triwch chi chwarae yr ukulele hefo fi, oce? A trio ffendio'r E minors na. A wedyn nawn ni stopio fanna, gael ffaith y diwrnod, a wedyn nawn ni wneud y gân i gyd efo'n gilydd. Oce, felly mae hon yn eitha bywiog. Nawn ni gychwyn ar y gwyrdd. Ie, yeah, oce, okay, ar ôl pedwar. Un, dau, tri, go! Rhywle draw dros yr enfys fri i'r nef. Nôl i'r coch. Clywais sôn am afallon unwaith mewn breuddwyd wel. Ymlaen i'r ail. Rhywle draw dros yr enfys per yw sŵn. A daw felys atgofion i mi ar awel fwyn. Ffaith y diwrnod! Dwi'n gwybod. Felly gafodd y gân yma ei gyfansoddi yn wreiddiol ar gyfer y ffilm The Wizard of Oz yn ôl yn 1939. Ond fe gafodd hon adfywiant llwyr gan person o'r enw Israel Kamakawiwo. Y sôn ydy fod Israel wedi recordio hon am dri o gloch bora mewn un take, a hon oedd y gân cyntaf ukulele i fynd yn viral ar YouTube. Da iawn Israel! Ymlaen at y gân ei hun, rhywle draw dros yr enfys. Hefo'n gilydd ar y gwyrdd, oce? Un, dau, tri, go! Rhywle draw dros yr enfys fry i'r nef. Clywais sôn am afallon unwaith mewn breuddwyd wel. Rhywle draw dros yr enfys per yw sŵn. A ddaw felys atgofion i mi ar awel fwyn. Rhyw ddydd breuddwydiaf dan y sêr, a deffro lle mae'r awel ber fel y saf. I'r F. Ymlaen. Lle cilia bob rhyw feddwl cas, i fyny tua'r wybren las a fel hyn canaf. Rhywle Fel o'n i'n deud, dwi'n caru y gân yna. Os gewch chi amser, cerwch i wylio fideo o Israel yn perfformio hi, mae o'n werth chweil. Wel, tydw i'm yn cofio, mae hi wedi dod i wers 7 yn barod. Dwi wedi cael lot o hwyl yn neud heina. Gobeithio bod chi gyd yn dysgu adra chydig bach bob tro da ni'n cael y fideos ma. Da ni'n ara deg yn dod i ddiwedd y cwrs o ddeg cân sydd yn y tymor yma. Ond cofiwch chi rannu y lluniau 'na i gyd, mae'n grêt gweld chi yn dysgu, yn mwynhau, yn gwenu efo'ch traed i fyny yn yr ardd yn chwarae'r iwcs, mae hynna'n grêt. Felly diolch yn fawr iawn i chi, cariwch ymlaen ddod at ni fama, da ni'n cael lot o hwyl, a tan tro nesa, cadwch yn saff!